Sejak zaman Raja Ali Haji hingga hari ini, keberadaan sastrawan Bak Cendawan di musim hujan, pelakunya tetap ada dan berlipat ganda. Malam Panggung Penyair menjadi salah satu rangkaian festival Bahari Kepri yang tak boleh ditinggalkan. Bertempat di halaman gedung daerah Tanjung Pinang, para penyair dari berbagai kalangan membacakan sebuah karya dan mencuri keheningan malam itu. Masing-masing penyair memiliki gaya khas dalam membaca puisi. Dari sini, percaya atau tidak, puisi membuat usia hanya sekedar angka. Panggung Penyair dibuka secara resmi oleh Asisten 1 Pemerintah Provinsi Kepri Raja Ariza dan dihadiri Dewan Kesenian Provinsi Kepri, jajaran organisasi perangkat daerah, serta disaksikan masyarakat baik dari Tanjung Pinang maupun dari daerah lain. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kita bersama-sama untuk melihat malam Panggung Penyair dalam rangkaian acara festival Bahari ya, Kepulauan Riau. Saya sangat bangga sekali ya, terutama Kepala Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan, OPD terkait ya, yang telah ya memberikan fasilitas kepada generasi-generasi kita untuk bisa berkarya ya terus-menerus. Dan kita sangat bangga sekali di Tanjung Pinang ini telah lahir ya penyair-penyair milenial kita. Kemudian kami bangun lagi yang namanya pentas tugu pensil. Ya, ada beberapa sudut pentas kita bangun ya. Itu sebenarnya ingin menunjukkan bahwa Kota Tanjung Pinang itu adalah kota sastrawan, kota budayawan. Jadi terus terang saja, sejak zaman dulu, sejak zaman Raja Ali Haji ya, zaman-zaman Tengku Hamidah, budaya-budaya kita sangat berkembang pesat ya. Maka dari itu beberapa bulan yang lalu kita hadir di Jakarta peresmian ya perangko Raja Haji, Raja Ali Haji ya, dan juga perangko Khairil Anwar. Sekali lagi ya, kami ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia yang telah bekerja ya, cukup sibuk sekali, dan hasilnya kami yakin ya cukup bagus sekali. Pada malam hari ini kita akan mulai meramu ya, mudah-mudahan ke depan nanti kita akan munculkan lagi dengan festival yang lebih besar, yaitu Festival ASEAN yang kedua. Nah, saya kira demikian, terima kasih. Bila itu berdaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanjung Pinang adalah dermaga sastra Indonesia. Sejak panggung dibuka memang sudah begitu terasa gegap gempita pesta kata-kata. Sederet barisan penyair muda dan yang telah bergelut di bidang ini lama pun membuktikan identitasnya sebagai seorang pujangga. Berkolaborasi dengan musisi muda dalam kelompok Samudra Ensemble, Zainal Febriadi, Harfan Fatih, Yowan, dan Rendra membuka pertunjukan dengan puisi tematik tentang sosok Raja Ali Haji. Panggung Penyair ini harus ada, sebab Kepulauan Riau ini adalah negeri kata-kata. Jasad Raja Ali Haji tertanam di bumi Kepulauan Riau. Siapa dia? Dia adalah pujangga agung, pahlawan bahasa, bapak bahasa Indonesia, pemersatu bangsa. Dan itulah Raja Ali Haji berjuang mengangkat pena untuk meninggikan ilmu dan intelektual. Di sepanjang laut, sepanjang senja,
perahu terus melaju, memukul aksara dengan perahu dalam sebuah hikayat cerita. Layar terkembang, ciau bergoyang dan terciprakan air-air yang menggelubungkan kita berujung laut Cina Selatan, Selat Melata hingga Selat Karimata. Aku gagal tidur lelap pada malam yang lindat, takut dan sesal berebut selinap, pengap. Bukan maksudku melukai, bukan hasratku membunuhmu. Oh my, I didn't want to hurt. Aku hanya seorang laksamana yang kakinya kehilangan kuda-kuda. Aku hanya seorang pencembur yang lengah membaca waktu. Kemarin yang takkan kembali, esok yang kian tak pasti. Aku menggigil, aku mengigau. Oh my, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy. Tapi lebih hebat kalau sudah mengampu. Oh amai, oh amai, amai, melalang kupu-kupu. Bertepuk kadang pandai, lebih hebat kalau sudah mengampu. Oh yeah, mengiduri kejujuran, lebih suka merobohkan nurani, gemar memperkosa kebaikan. Oh kawanku, kabar-kabar di bebatuan itu sering kau jadikan fatwa, jadikan berita, jadikan tawa sebagai hadiah berupa cerita kepada yang tak semakan kepada kita. Oh ibu amai, amai belalang buku. Ipan tua, puas kususun kata untuk merangkai menjadi cerita. Dayung dan layar sudah kususun rapi agar kelak anak cucuku tahu kalau mereka kubesarkan dari buih-buih ombak. Sudahlah, tak perlu kau tangisi kalau ratapanmu hari ini mengundang perih, maka tak usah kau ratapi hari-hari ini. Aku akan membantumu merangkai kata untuk menceritakan tentang ombak-ombak ini. Jujur tentang cerita ombak-ombak karena mereka anak cucumu tak membutuhkan itu semua. Kau pikir aku seperti dirimu
yang bisa mengulang kata menjadi cerita-cerita belaka. Asal kamu tahu, aku hidup mati di sini, berteman dengan angin-angin dingin, berteman akan riuh gelombang ombak, nyanyian burung yang seakan mengiringi tarian rindangnya kolon. Cukup. Aku ingat kau terlalu banyak merdeka, sehingga fakta pun kau jadikan cerita belakang. Anak cucu kita tak butuh ini yang mereka inginkan. Gedung mewah mencakar langit, bukan tumpukan pasir pasir yang mengukir. Tolonglah aku. Jangan kau timbun pantai-pantai. Berlayar tinggal gerakan.
ada sebongkah sejarah, dan di selatan ada Marwa yang harus kita berulang kaji untuk sekedar mengingat. Tapi Tuanku Sultan Abdul Jalil Shah Tiga yang pernah bercita sebah batik Laksman Abdul Jamil menjunjung kita yang membuka Hulu Riau. Syahdan dan di sungai cahaya itu berhulu hilirlah perahu dari segala tasik yang datang, dari segala tasik yang berlabuh pada negeri yang jaya. Kontrak langit. Awalnya langit kuning seperti emas, angin berbintik di daun tebu, embun mengirim kabar sepotong syair dari negeri pantun yang tanahnya berlarian di bibir cahaya. Awalnya langit kuning seperti emas, angin berbintik di daun tebu, embun mengirim kabar sepotong syair dari negeri pantun yang tanahnya berlarian di bibir cahaya. Nandung Nandung, Dayang Senandung. Semakin memukau berkat kehadiran Nabila, gadis muda yang masih duduk di bangku kelas 5 SD Negeri 014 Tanjung Pinang Barat dengan sederet prestasinya sebagai juara di berbagai lomba puisi. Minta peluk tangan kiri. Ahai Bang Selebu Kuala Sawa, di masa purba kata-kata muncul seketika, berguguran seperti hujan turun ke alam, menyapa dunia, menggoda rasa, tak peduli arti dan definisi. Berdebam, berdebum, Bang Selebu. Negeriku, di sini darahku tumpah karena kasih pada tanah dan pantai, tersebab cinta pada hutan dan laut. Lidah bukan lagi penyampai makna dan rasa, tapi hanya kata sebatas ucap. Di malam panggung penyair ini, baik senior maupun yang muda saling mengisi dan bergantian menyuguhkan penampilan terbaiknya.